Bu ördeğin bir avcı tarafından vurulduğunu düşünebilirsiniz ancak bu bir gökdoğan saldırısıydı. Gökdoğan dünyadaki en hızlı hayvandır. Avını yakalamak için yaptığı dalışlarda saatte 320 kilometre hıza ulaşabilir. Bu inanılmaz hız, avlarını yakalamada onları benzersiz kılar. Dik dalış adı verilen yüksek hızla avlanma tekniğiyle ünlüdür. Bu sırada kanatlarını kapatarak avına hızla süzülür. Ayrıca yüksek irtifalardan küçük avlarını bile tespit etmelerini sağlayan olağanüstü bir görme yeteneğine sahiptir.